Halo guys, jumpa lagi dengan Gun Pratown di sini. Kali ini adalah video unboxing dari salah satu kit selain Gundam, yaitu dari seri Kamen Rider. Kali ini adalah Kamen Rider Geass. Ya, inilah figurize standar Kamen Rider Geass dari Bandai yang baru saja rilis beberapa saat yang lalu. Kamen Rider Geass ini adalah seri dari Kamen Rider Zeo yang sekarang lagi on air ya. Buat yang belum tahu, figurize standar ini adalah seri model kit untuk model kit selain Gundam. Salah satunya adalah Kamen Rider, juga selain itu juga ada Dragon Ball dan lain-lain ya. Jadi untuk Kamen Rider yang model kit itu selalu keluar dalam bentuk figurize standar. Selain model kit juga ada action figure. Kebetulan belum tentu ya Bandai yang bikin, tapi kalau action figurnya biasanya Kamen Rider itu istilahnya disebut SIC atau ada juga yang disebut SHF atau SH Figures. Itu untuk action figurnya. Sedangkan untuk model kitnya adalah di Kamen Rider Geass figurize standar ini. Oke, harga kit ini berapa? Untuk harga kit ini di kisaran 400 sampai 450 ribu. Ya, bagusnya dia juga sudah include stand base-nya. Kayak apa kitnya? Oke, ini adalah kotaknya. Seperti ini. Oke, jadi saya tunjukin dulu di bagian bawah ini adalah gambar dari penampakan untuk si Kamen Rider Geass. Ini beberapa pose-posenya yang lain. Jadi Kamen Rider Geass ini adalah Kamen Rider kedua di Kamen Rider Zeo, yang pada awalnya dia itu antagonis ya, jadi tidak setuju dengan si Zeo, malah jadi lawannya. Tapi di panjang ceritanya dia malah jadi temennya, istilahnya temen lah dalam tanda kutip, walaupun mereka tidak sejalan. Oke, ini di sini adalah penampakan kalau si Geass-nya ini lagi megang senjatanya yang namanya Zikan Zax. Ini dalam bentuk Yumi mode dan Ono mode ya. Nanti bakalnya ntar dikasih dua part untuk supaya bisa bikin ini sendiri, jadi bakal jadi berdua gitu. Keren banget. Ini penampakannya. Di bagian atas ini adalah Geass-nya waktu di movie-nya seperti ini di filmnya. Oke, dia udah dapat stand base-nya mirip sama punya si Zeo. Kemudian di sini ada penjelasan bahwa kit ini untuk pewarnaannya udah nggak sekedar warna standar, tapi ada tambahan-tambahan, yaitu di bagian warna hitam ada yang matte black, kemudian di bagian warna merah ada shine red yang lebih berkilau seperti itu. Nanti kita lihat waktu kita buka runnernya. Oke, kita mulai unboxing. Nah, inilah isi dari figurize standar Kamen Rider Geass. Yang pertama ini ada user manual. Manualnya udah bagus banget seperti ini. Ini di belakangnya ini ada color guide-nya apabila kalian ingin repaint. Jadi untuk penampakannya seperti ini adalah kitnya yang udah di repaint sebagian. Jadi misalnya di sebagian tangan-tangannya ini ada warna yellow, tapi nanti kalau kita lihat di render itu tidak ada warna yellownya dan tidak bisa dikasih stiker, jadi ini harus di repaint sendiri. Ini ada petunjuknya seperti ini. Untuk merepaint ini mungkin perlu kuas atau mungkin perlu juga airbrush, tapi mungkin kayaknya lebih gampang juga kalau kalian misalnya menggunakan Gundam marker seperti ini. Jadi ini bisa kalian gunakan untuk menggantikan warna yellow di tangannya. Juga di beberapa titik, misalnya di bagian beltnya ini ada yang warna hijau, mungkin nggak terlalu kelihatan karena ini di kamera. Ini bisa kalian pakai Gundam marker yang warna hijau seperti ini. Untuk warna putih juga bisa pakai Gundam marker warna putih dan seterusnya. Oke, berapa runner yang didapat kita coba lihat. Ini adalah user manualnya, beberapa sudah berwarna ya. Sudah berwarna, bagus banget. Ini adalah penampakan untuk manualnya pembuatan stand base-nya. Oke, runnernya dapat adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 runner. Di totalnya ada 11 runner, termasuk di dalamnya adalah runner untuk stand base-nya 1. Kemudian kita dapat 2 stiker. Ini adalah step by stepnya, cukup panjang. Tapi kemarin waktu saya bikin
Figure standar Kamen Rider CO itu tidak terlalu rumit sih, cuman butuh waktu sedikit aja. Dan kitnya memang bagus banget, gak susah, dan dapat kit yang lumayan gede. Nanti kita tunjukin seperti apa kitnya. Ini kitnya. Nah, di sini ada petunjuk untuk pembuatan weaponnya, dapat dua. Ini yang pertama, ini yang kedua. Ini yang Uno mode, ini yang Yumi mode. Yumi kalau bahasa Jepang artinya panah ya. Yumi mode. Oke, saya mau tunjukin runner-runnernya. Ini adalah runnernya yang untuk helmnya, untuk face-nya dan beberapa part di bagian tubuhnya. Ini sudah black dove matte, jadi ini flat ya, enggak kilau. Ini untuk yang warna metallicnya, metallic grey-nya. Ada putih dan blue-nya mirip sama CCO, sama-sama ada efek sedikit kilaunya sedikit, walaupun tidak terlalu, semi gloss kayaknya ya. Nah, ini warna merahnya nih yang keren nih. Wah, ini merahnya nggak sekedar merah biasa. Ini kalau di kamera mungkin nggak terlalu jelas seperti merah biasa, tapi kalau kalian lihat sendiri ini bagus banget ini. Warna merahnya nggak standar. Ini untuk action base-nya dan stikernya yang banyak. Ini sudah kelihatan di sini 2068 seperti tahun asal mula ceritanya CCO itu ya. Ini dia berasal dari tahun 2068. Ini stiker-stikernya untuk bagian tubuhnya. Nah, mungkin ya ini warna merahnya mungkin lebih kelihatan di sini. Nah, ini ada sedikit kilap-kilapnya warna merahnya, shine red. Nah, ini yang bikin bagus. Nah, kemudian ini part untuk bagian mata yang lengkap dengan efek patternnya. Di dalamnya itu kecil sekali, ini benar-benar bagus sekali seperti ini. Nah, ini kedua part untuk senjatanya yang Yumi mode dan Uno mode. Kita buka aja biar lebih jelas. Ini partnya, wow bagus banget nih, tapi cuman perlu dikasih stiker untuk bagian tertentu supaya di kepalanya itu ada kayak tulisan huruf katakana Jepang itu Raida, kalau dibaca ya rider, terus dikasih stiker. Wah, ini kit selain Gundam dari Bandai sekarang sudah next level, udah nggak kayak kit zaman dulu yang mungkin dianaktirikan. Sekarang udah bagus banget, detailnya istimewa sekali. Kemudian ini runner untuk stand-nya plus stikernya. Oke, buat kalian yang mau koleksi Kamen Rider, ini sangat-sangat bagus sekali, sangat-sangat recommended. Dan kita lagi buka PO. Untuk yang mau PO silahkan bisa langsung hubungi tim kami di 087864818158. Untuk kitnya perkiraan datang sekitar 1-2 bulan mendatang ya, kalau misalnya tidak ada kendala ya. Ini partnya lebih dekat. Warna merahnya bagus sekali. Oke, jadi inilah runner-runner yang didapat dari Kamen Rider Gaze Figure standar dari Bandai. Oke, sekian video unboxing dari kami Gunpla Town. Tonton terus IGTV kami untuk video unboxing dan tips and trick seputar dunia hobi lainnya. Dan jangan lupa untuk subscribe di YouTube channel kami Gunpla Town, tempat ngulap Gundam paling asik. Thank you guys.